Il est l'un des plus grands artistes marocains du 7e art. Il nous a toujours honorés ici à Agadir par sa présence et par la proposition gracieuse de ses films. Et en guise de reconnaissance, les organisateurs du festival ont tenu à lui rendre hommage lors de cette 6e édition du festival. Alors pour lui rendre hommage, ils étaient nombreux, la liste était très longue, mais on a choisi que 4. Et je commence, et je vais appeler le réalisateur marocain Daoud Ouled-Sid. هو ملي بديت ندير السينما اول مره بغيت ندير السينما ما عمري غادي ننساه في الحياه ديالي. هو كنت بغيت كيفاش نقولوا تنتعلموا وخصني ندير واحد السطاج مع مخرج مغربي وكان هو الوحيد اللي درت معاه المساعد الاول في الفيلم ديال ياليت وجو لو رون اوماج على السي حسن وجو ريميرسي بوكو. شكرا. والممثل الشاب l'acteur marocain Rabi Al-Qati. Vous allez découvrir avec son nom de Kéké. مساء الخير أيها الجمهور الكريم وأيها الحضور الكريم. ما سأقول في هذا العرس الفني خصوصا وأن المحتفى به أخ وفنان ومبدع من طراز خاص، ألا وهو المحتفى به هذه الليلة الأستاذ حسن بن جلول. مخرج وكذلك ممثل أبى إلا أن يشاركنا في هذا الحفل التكريمي le réalisateur marocain Hakim Nouri. مساء الخير. مساء الخير Agadir et tous les Agadiris et tous ceux qui m'écrivent sur Facebook. Bonsoir. ما كنتش موجود حتى انا واخا هاد العزوه هذا قالها ولكن حتى انا ما كنتش موجود. غادي نقول داكشي اللي كنحس به سبونتانيمون. حسن بن جلول avant tout est un ami de longue date, un ami de plus de 20 ans. Hassan Benjoul, c'est un gentil garçon. قبل ما نقولوا عليه شي حاجه يمكن نقولوا بانما انا كيقول لي على قبيح. سي فري. سبحان الله. مي حسن اللي جونتي. حسن ملي مثلا انا كنكون كنصور وكيكون شي ممثل اللي ماشي هو هذاك كنتعب كنغوت. حسن بن جلول كيكون واقف وكيدور حدا لاسيستون ديالو كيقول له إذا شاف داك الممثل ماشي هو هذاك كيقول له راني مقرط. J'ai été dirigé par un réalisateur très intelligent, généreux, sensible à ce qui se passe dans la société marocaine. Shukran Bzaf Hassan, je te remercie beaucoup pour ce que tu as fait pour le cinéma marocain et je te souhaite bon courage et bonne continuation mon frère. Et Hassan, aujourd'hui, on lui rend justice, surtout la presse, mes amis de la presse. La presse n'a jamais été tendre avec Hassan Benjoul. Moi, je ne parle pas de mon cas parce que bon, c'est la guerre depuis très longtemps. J'assume, on n'est pas copains, la presse est là. Mais Hassan Benjoul, il y a une formation. Aujourd'hui, il est en train de prouver, grâce à cet hommage, grâce à tous les gens qui vont rendre cet hommage, que c'est un pharmacien qui a prescrit de beaux films. Voilà. Et que c'est un bon réalisateur. Et merci. Pour le dernier hommage, j'appelle l'acteur marocain Rachid Wali. مساء الخير عليكم. شكرا. انا باغ كونت جيتي تري كونطون ما سمعت عنا حسن بالكلمه ديالي. كان عنده بزاف ديال الفضل ديالو عليا وبهذه الكلمه وبهذا التشريف ديجا عطاني فرصه باش نعبر. حسن بن جلول كنظن كيف قالوا الاخوان ما كيختلفوش الجوج في انه انسان ظريف. Et je voudrais dire qu'au-delà de l'hommage qu'il aurait rendu ce soir à tous les deux, et je veux non seulement rendre hommage à Issa, mais aussi à Hassan, même s'il y en aura d'autres qui vont le faire,
Mohamed Bakri, tout à l'heure du CCM, disait que c'est un hommage éternel et permanent. Et c'est vrai que vous méritez un hommage éternel et permanent. Merci pour tout ce que vous avez fait. ولا كان كي قالت الاخت قبيله شبات وانا غنقول الا كان غنشبوا شي حيوان بعدا نبدا براسي انا الا غنشبى راسي نشرب راسي بشي طريويش وهذا ولكن حسن جلون غنشبوه بشي زرافه ماشي حيت هو طويل ولكن لانه الزرافه عجيبه في المشيه ديالها عندها واحد الخوا اكسترا اوردينير. الزرافه الا بغات تهضر مع اللي اصغر منها كتنحني تواضعا ليه كتكون عطوفه جدا. والزرافه سي تري امبورطون ملي كتبغي تاكل عمرها ما كتاكل ديال الناس الضعفاء اللي تحت كتمشي ديما الفوق. برافو حاجه اخيره اسمحوا لي لا طولت باش ما بغيتش نطول. الى روندي اوماج بزاف ديال الناس واليوم شفنا في نيام ماشي موشي بعض الممثلين اللي غادرونا هذا النهار. ما غنقولوش فقط نقولوا الفاتحه، بغينا نفرحوا بهم وبغيت نفرح به. الله يخليكم غادي نحيوا هاد الناس ونوضوا كلنا بواحد الصلاه والسلام على رسول الله الحسن وزيدي. ميرسي. السلام على رسول الله بلا بغيت بحال الاخوان كلهم انا ما وجدت والو. هو اللي بغيت نغتنم الفرصه ونحكي لكم واحد السيناريو ديال واحد الفيلم قصير ما عمري ما قدرت نصوره، ما عمري ما je l'ai jamais. Je voulais profiter de cette occasion-là pour vous raconter un scénario d'un court-métrage qui n'a jamais vu le jour. Un jeune Marocain qui a terminé ses études de pharmacie en France et qui rentre au Maroc. Il fait son service civil à la faculté de médecine de Casablanca. شاب مغربي كما قريتو الصيدله ودخل المغرب ومشى لجامعه الطب باش يكون ان اسيستان. Donc pour faire son service civil, il était assistant service biophysique. Nous étions 3 assistants. Et il y avait l'examen, il y avait 3 questions. Et le professeur, M. Joanneau et M. Dimas, c'était des Français, ils étaient très généreux. Ils ont voulu noter les 3 questions, chaque question sur 7. Donc, c'était 21 sur 20. Et chaque assistant, nous, les 3 assistants, chaque assistant, il devait noter sur 7 une question. Donc, on avait le droit de corriger une question. إذا هاد الأساتذة ملي دخلت للسيرفيس ديال البيوفيزيك في كلية الطب كنا 3 ديال المساعدين أساتذة مساعدين وكنا الأستاذ اللي عطى امتحان فيه 3 ديال الأسئلة وكل الأسئلة كانت خصنا نعطيوها نقطة على 7 على 7 إذا كنا نعطيو 21 على 20. Donc on a reçu les copies. Bien sûr, les copies faisaient le tour des 3 assistants. Et bien sûr, c'était l'examen et les noms étaient fermés. C'est-à-dire, c'était, comment on dit ça? L'anonyme. Et moi, je reçois une copie. Je reçois une copie où les 2 autres confrères ont déjà corrigé.